Bore da, sut wyt ti bore yma? Iawn. Dim ond iawn, beth sy'n bod? Mae Jack wedi cael tocyn I fi weld y gêm rygbi nos Sadwrn. Tocyn VIP yw e. Byddwn ni'n eistedd mewn bocs ac yn cael bwyd a diod am ddim. Wel, mae hynny'n neis, ond yw e? Ydy, ond mae pen blwydd Karen. O, ac fi anghofies di am ei phen blwydd hi y llynedd yn do. Do, mae hyn mor lletwydd. Dwi'n teimlo'n ofnadw. O, Will, allu di ddim mynd i'r gêm ar ôl yr holl gweryla llynedd? Bysau pethau'n wath eleni gan I fod e'n ben blwydd arbennig. Bydd hi'n 40 oed, ond I wedi addo mynd â hi'r sosban air. Y sosban air? Y lle na sy'n newydd ennill bobr bwyty gorau Cymru? Ie na fe, y lle drud na. Allu ti fynd â hi yn o'n nos Wener yn lle nos Sadwrn a gwneud y ddau beth? Na, na'n ffodus, mae Karen yn gweithio nos Wener. Fasai Jack yn gallu cael tocyn I Karen hefyd? Allai hi fynd gyda chi? O pa da siarad dwli. Ti'n gwybod bod yn gas da I rygbi? Pel drod yw I gêm hi. O ie, wrth gwrs. Wel, does dim dewis felly. Ond mae'n gyfle gwych. Gêm rygbi fawr a bwyd a diod am ddim. Falle chai ddim cyfle I eistedd mewn bocs fel hyn to. Dwi'n siŵr fysa ti'n dewis mynd i'r gêm. Na, faswn ni ddim. Will, gwranda. Rwy ti bron a marw eisiau mynd i'r gêm. Dwi'n deall hynny, ond rhaid I ti fynd â Karen mas am fwyd. Fasa hi ddim yn maddau ti eto. Dwi'n gwybod. Ti sy'n iawn. Paid ag edrych mor drist. Dwi wedi clywed bod y bwyd yn fendigedig. Ond paid angofio dy gerndyn credyd.